Azul fell-awen, tessnem akken ma tellam tagellidt-nni umi semman Dihya, neɣ tinna umi semman Waɛraben Kahina, maca Kahina-yagini d awal n diri, anamek-ines d tagezzant neɣ d la sorcière. Kennan-tt akkagini axaṭer tesɛa yiwen n le don akkenni, d tin yettaken awal, d tin yettwalin ɣer zdat. Maca Dihya ɣer Yimaziɣen qqaren-as Dihya tadmut, neɣ anamek-ines Dihya taɣzalt, tagellidt-nni yessawḍen ad terr aɛdaw aɛrab. D nettat i d tagellidt tamezwarut, i d taneggarut, i yessawḍen tesdukkel yakk igduden n Tefriqt n Ugafa i wakken ad rren aɛdaw aɛrab seg tlisa-nsen. Qbel Dihya, yella ugellid Aksil. Aksil yennuɣen mgal les troupes neɣ mgal lɛesker n Ɛuqba ben Nafiɛ. Yessaweḍ yerra kra seg-sen, maca di ṭṭrad-nsen aneggaru, ssawḍen nɣan agellid-nneɣ Aksil. Sin akkin, Aksil twerret-it Dihya deg useggas 680 neɣ deg useggas 680. Agdud akken ma yella iḥemmel Dihya. D acu ttwalin-tt d la prêtresse-nsen, ttwalin-tt d tin yettwalin ɣer zdat i izemren ad ten-tessiweḍ ɣer rrbeḥ. Dihya tella d tagellidt iḥercen aṭas aṭas, tesɛa deg wallaɣ-is. Sin akkin, tefka lamer neɣ tessendeh Imaziɣen i wakken-nni ad sserɣen yakk lɣellat n yirden i yellan deg wakal-nni, i wakken ad xedmen abucḥiḍ iwanuten, ad empoisonnin yakk aman yellan ɣer-sen. Ayagini i wakken ma ad d-yaweḍ weɛdaw aɛrab ad yeɛreḍ ad yečč neɣ ad d-yerr tarwiḥt deg waman-nni, ad yemmet. Maca Imaziɣen ẓran belli ur tessen ara deg waman-nni, ur tessen ara irden-nni. Ihi tagellidt-nneɣ Dihya tessaweḍ teḥwi neɣ tquqer neɣ tqecceɛ aṭas n waɛraben, aṭas n yiɛdawen, maca taggara-ines ur tessefraḥ ara. Abonnez-vous pour la partie.